Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, mga tugang nyamo kay Kristo. Ngunyan iyo an enot na Domingo nin Kwaresma. Sa tuya man ay basa sa tuyang pagpamibi ang mga minasunod. Pasasalamat in honor of the Blessed Virgin Mary, dulot ni Jumi and Chris. Pasasalamat asin maray na salud ni Maria Peydona and Bel Maria Rodriguez. Maray na salud ni Arnaldo II, Arnaldo Corby, Cindy asin Baby Carmen Bunyag. Pasasalamat dulot ni Nene del Rosario asin kan Arcilla family. Pasasalamat man para sa 13 years of married life ni Joseph asin Baby Dicena. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi asin safe and work ni Antonio dulot ni Mr. and Mrs. Antonio Pareño. Asin man pasasalamat ni Mila Rubio asin kan sa iyang pamilya. Special intention, good health ni Rosalia Asensi and Villafuerte family. Asin man 28th anniversary and commitment sa CRC dulot ni Sis Lagring asin Sis Lenny. For land dispute dulot ni Sis Nene del Rosario. Personal intention for the success of our business dulot man ni Mr. and Mrs. Joseph Dicena. Mass petition para kay Mary Jane Prado, Maria Francia Vergi, Hector, and Alexis dulot kan Llantero and Dicena family. Para sa kapahingaluan kan kalag dulot ni Sis Binang. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Divino Antonino dulot kan Bunyag family. Para sa kalag ni Gloria, Amado, Daniel, Abilino, Santos, Lucenia, Fermin, asin Joel, dulot ni Brad Pau. Asin para sa kalag ni Maria Corazon, asin Lorenzo. Para sa kalag ni Bricio, Florencio, Remedios, Sheila, Rolando, Enrique, Beltrida, dulot ni Rosela Flandes. Para sa kalag ni Saturnina, Gregorio, Pablita, Irene, Antonio, Aaron, Epifania, asin Purita, dulot kan Llantero and Dicena family. Para sa kalag ni Purit Hiso. Para man sa kalag ni Milagros, asin Aurora, dulot ni Banji Alano. Para sa gabos na kalag sa Purgatorio, asin para man sa kalag ni Purit Hiso, dulot ni Salvi Cabral. Ngunya na Domingo ang sa tuya pong tema, pagkakasala. Ang tao nilalang na may kaluyahan. Siya nagkasala asin kaipuhan na makipag-ulian sa Diyos. Kaipuhan ang grasya nin pakikipag-ulian. Kung ang kasalan sarong pagsuhay sa kabutan ng Diyos, ang grasya iyuman ang madara sa tuya sa pag-ako kan Diyos non nakabutan. Idulot niya to sa misang ini, ang sa tuyang mga pamibion, urog na ang kapahayagan kan pangangaipo kan grasya nin kapatawaran. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Eric Bobis. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Hesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios. Asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang nagkatiripon kita, digdingon yan sa pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa enot na Domingo nin Kwaresma, na kung saan kita iniimbitaran na mamidbidan ang satuyang sa diri, ang pagkamidbid kan satong kalayahan, tanganing sa tahaw, asin sa atubang kan satuyang kagurangnan, makanood kitang magsari sa iya. Sa misang iniidolot niya to ang satong pamibi, asin hagadon ta ang kusob na kita magtubod. Mga tugang ako unta ang satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Ama niyamo sa langit, huli kan samuyang pag-utob kaining Kwaresma, masabotan milugod an misteryo kan kagadanan, asin pagkabuhay liwat, nin sa imong aki, asin ini mahiling sa samuyang buhay. Iniiwaras mo samo sa ngaran ni Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mo asin en Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahade, sarong Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Si Adan nagkasala asin luminaugman ang mga kaluyahan na darakan pagkakasala. Kaipuhan na labanan niya to ang mga sugot na minaraot kan sa tuyang relasyon sa Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An Siyon nagsabi, binayaan ako nin kagurangnan, nalingawan ako nin sakong kagurangnan. Malilingawan daw kan babae an aki na sa iyang pinapasuso, dai daw siya maherak sa bunga nin sa iyang tulak. Makalingaw man ang mga ini, alagad ako dai makakalingaw sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio. Pagbasa sa libro ni Genesis.
Linalang nin Diyos na kagurangnan ang tawo na hali sa alpog kandaga. Ihinayop sa iyang mga dungo ang hinangos nin buhay, asin ang tawo naging buhay na linalang. Ang Diyos na kagurangnan nagbugtak nin harden sa Eden, sa sirangan asin duman ibinugtak ang tawo na sa iyang ginibo. Sa daga, pinatubo nin Diyos na kagurangnan ang gabos na kahoy, magayon na paghilingon, asin marahay na pagkakanon. Yaon duman sa tahaw kang harden, ang kahoy nin buhay, asin kahoy nin pagkamidbid, kan marahay, asin maraot. An halas, iyo an urog katuso sa gabos na hayop na linalang nin Diyos. Nakagurangnan. Nagsabi sa babae, talaga daw na sinabi nin Diyos na daig kamo magkakan sa arinman na kahoy digdi sa hardin? Ang babae nagsimbag sa halas, ang bunga kan mga kahoy sa hardin, sa muyang makakakan. Alagad, ang Diyos nagsabi, daig kamo magdutdot kaiyan, tibaad kamo magadan. Alagad ang halas nagsabi sa babae, di kamo magagadan. Aram nin Diyos na kung kamo magkakan kaiyan, ang sa indong mga mata mabubuksan, asin kamo makakabaing sa Diyos na tatao kan marahay, asin maraot. Kan mahiling kan babae na ang kahoy marahay kakanon, asin magayon paghilingon, asin man huli sa kadunungan na ikadulot, kinuhaan bunga, asin kinakan. Tinauan niya ang sa iyang agom, asin nagkakanman. Asin ang mga mata nindang duwa, nabuksan, asin tanahiling ninda, na sinda huba. Kaya nagtahi sinda nin mga dahon, pagtahog sa saindaman sana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagkasala. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagkasala. Kahiraki kami, O Diyos, susog sa sukol nin sa imong danay na pagkamuot. Patawada ang sakuyang kasumbikalan, susog sa sukol nin sa imong dakulang pagkaherap. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagkasala. Hugasi ako kan sa kong karatan, linigi ako kan sa kong kasaalan. Aram ko ang sa kong mga kasumbikalan, asin ang sa kong kasaalan, danay na uya sa sakong atubang. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagkasala. Malinig na puso, gibuhas sa kuya, O Diyos. Matanos, asin bagong espiritu, tauan sa kuya. Hari ako pagsikwalan sa imong atubang, asin ang sa imong banal na espiritu, hari paghalias sa sako. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagkasala. Giraray, paugmaha ako kan sa imong tabang, pakusuga ako kang espiritu ning kaludukan. Kagurangnan, bukahon mo ang sakuyang nguso, asin ang sakong dila, marukyaw kan sa imong kaumawan. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagkasala. Sa paagi kan gawi nin kaligtasan ni Kristo, dinaog ang kadikluman na darakan pagkakasala. Si Kristo nagadan, alagad siya na buhay liwat. Magsarig kita sa iya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya ang kasalan nakalaog sa kinaban, huli sa sarong tao. Asin ang kagadanan, huli sa kasalan niya. Ang kagadanan nakalakop sa gabos na tao, hulitan lambang saro nagkasala.
kung totoo na ang kagadanan naghali sa gabos, huli sa kasalanin sa rong tao, orog na totoo ang mga nag-ako ning dakol na biyaya. Kapatawaran asin katanosan naghahadi sa buhay, huli sa sarong tao na si Hesukristo, sa sarong pagtaram, huli sa kasalanin sarong tao, pinadosahan ang gabos na tao. Siring man, huli sa katanosan nin sarong tao, itinao sa gabos ang buhay, asin ang gabos na maging matanos. Huli sa dai pagkuyog nin sarong tao, dakol naging mga parakasala. Siring man, huli sa pagkuyog ning sarong tao, dakol ang mga naging matanos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madadangog niya to sa Ebanghelyo, an manunungod kan mga tentasyon kan demonyo ki Jesus. Si Jesus dahil nagpadaog sa mga tentasyon na ini, ninhuli kan sa iyang dakulang pagkadayupot sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus dinara kan espiritu sa disyerto, tanganing pagsugutan kan demonyo. Si Jesus nag-ayuno sa laog nin 40 aldaw asin banggi. Asin siya nagutom. Rinanihan siya kan parasugot, asin sinabihan, kun ika aki nin Dios, gibuha na an mga gapong ini magin tinapay. Sinimbag ni Jesus, nasusurat, bako sanang sa tinapay nabubuhay ang tawo, kundi man sa tataramon nagikan sa nguso ni Dios. Dangan dinara siya kan demonyo sa banal na syudad. Ibinugtak sa atop kan templo, asin siya sinabihan, kun ika aki nin Dios, lumampaw ka, huli ta nasusurat, pinagbutan niya ang mga angheles, tanganing atamanon ka. Siring man dadarahon ka sa saindang mga kamot, tanganing an sa imong bitis, daimasingkog sa mga gapo. Si Jesus nagsimbag, nasusurat man, daimo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos. Pakatapos dinara siya kan demonyo sa halangkaw na bukid. Ipinahiling sa iya ang gabos na kahadean nin kinaban, asin an sa indang kamurawayan. Dangan nagsabi, inigabos itatao ko sa imo, kun lumuhod ka, asin sambahon mo ako. Sinimbag siya ni Jesus, humali ka, Satanas, huli ta nasusurat, sambahon mo ang kagurangnan mong Dios, asin siya sana an sa imong paglingkudan. Pakatapos binayaan siya kan demonyo, dangan an mga angheles nagdolok asin naglingkod sa iya.
Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Mga tugang, yaon po kitangunyan sa enot na Domingo kang Kwaresma. Asin kang nakaaging Miyerkules, sinilebrar ta ang Miyerkules ning Panguros o ang Miyerkules ning Abo. Na kung saan nagpalaag kita ning Abo sa satuyang angog, asin sa satong payo, sa pagpuon kang aldaw ning Kwaresma. Manlain-lain na klaseng krus ang linaag sa satong angog, ang iba sadit, ang iba darakula, ang iba haloy mapara, ang iba gusto sadit sana. Pero sa manlain-lain na klaseng krus na forma mahihiling ta, kita pinapagirumdom na kita hali sa abo, asin sa abo kita mabalik. Ang enot na Domingo kang Kwaresma, minasunod sa tema kan na isinaysay kang Miyerkules kang Panguros. Ang kamugtakan kang tawo, ang kamugtakan na makasalan, ang kamugtakan na nahuhulog sa tentasyon, na kung maghiling kita sa satong mga sadiri, makakapagsabi kita na sa satong sadiring paghingowa asin espuerso, dai sufisyente na makamtanta ang kaligtasan. Sa kondisyon ning tawo na maluya, kaipuhan ta ang tabang, kaipuhan ta ang mahal na Diyos. Ang pagkanitawo po kan satong kagurangnan na si Jesus, iyo ang pakisumaro kang Dios sa satuya. Ang pakisumaro kang Dios sa satuya, dahil natatapos kang pagiging niyang tawo, kang pakisumaro kang pagiging tawo, kapakisumaro kang satong natura, kundi siya nag-ako, nam siya magsakit, magadan. Tangani, nadarahon mang kita sa satong kaluyahan, sa kamugtakan, kaibahan kang Ama. Kaya po sa satuya na binasa ngunyan, special na sa itong binasa, ang manunungod sa tentasyon ni Jesus. Totoo na ang satuyang kagurang na si Jesus, Diyos. Alagad totoo man na siya tawo. Sarong Diyos, tulo sa pagkapersona, asin ang pagkapersona ni Jesus, igwang duwang natura. Siya totoong Diyos, siya totoong tawo. Asin ang pagiging niyang tawo, iyo ang pakikihirasman sa satong kaluyahan. Kung kaya kang tinentaran dinara siya sa disyerto, kang para sugot, tulong klaseng tentasyon man ang inagihan kang satong kagurangnan. Enot na tentasyon sa iya, kang siya nagugutom. Ang sabi, nasusurat, gibuhon mo ngayang tinapay ang gapo. Kung nagugutom ka, pwede mong gibuhon na tinapay ang gapo, tangani na mabasog ka. Aram kang demonyo ang nasusurat. Alagad mas madunong ang kagurangnan, sinabi niya, nasusurat man, ang tao day nabubuhay sa tinapay lamang. Tentasyon kang hawak, tentasyon kang pagkagutom, tentasyon kang laman. Lambang saro sa sato, igwang kagutoman, igwang kapahaan sa kinaban. Ini ang kondisyon kang tao. Asin habang kita nadidipisilan sa kondisyon na ini, hinahagad sa satuya na kita magsunod kay Kristo. Ang tao nabubuhay bakong sa tinapay lamang, kundi sa tataramon kang Diyos. Ang mataong kaligtasan sa sato, sa kagutuman asin kapahaan kang tao, bako sa nang kakanon, kundi
ang presensya kang Dios. Iyo ini ang enot na tambal sa kondisyon kang kaluyahan kang tawo. Ang tataramon kang Dios. Si Jesus na satong kagurangnan. Taminsan kaya kita po, pag inabot na kita ning gutom asin paha, pwede tang gibuhon ang maraot, pwede kitang mag-ikit asin maghapon, ang ibang pwedeng magadan, pwedeng magbentahe sa kapwa, tangani na mabuhay. Alagad ang kaligtasan kang tawo sa kagutoman, yaon man sa pagsari sa Dios. Kung yaon ang Dios, yaon ang pagtiniribang tabangan, ang pagmangno, na kung saan makukuata ang kabasugan kan sa tong komunidad. Dangan ang ikaduwang kondisyoning tao, ipinapahiling sa tentasyon na ikaduwa. Kang dinara si Jesus, kang demonyo duman sa templo, ang sabi, kung ikaaki kang Diyos, lumampaw ka. At sabi sa nasusurat, pinagbutan niya ang mga anghel tanganing atamanon, siring man dadarahon kan sa indang kamot tanganing an sa imong mga bitis, daay masingkog sa mga gapo. Pag naglampaw sa templo ang kagurangnan, siguradong may masalong mga anghel, tada ipapabayaan kang ama. Siguro, papasikatan kung madadara ka sa tentasyon, sasabihin mo, sige, malampaw ako, mahihiling mo na ako ang aki kang Diyos. Alagad, ang sabi ni Jesus, sabi niya, dai mo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos. Saro sa satuyang kondisyon bilang tao, kaipuhan taning pag-umaw asin recognition, appreciation kang ibang tao. Kaya igwa po na mga tao na dai nabubuhay, na dai inuumaw. Kung dai na siya inuumaw, nadidepress na. Kung mayo nang nag-like sa iyang big post sa Facebook, mabublay na ang buhay. Kung mayo na sa iyang nagtitino, ang paghuna niya, mayo na sa iyang nagpapadangat. Asin tangani na siya pag-umawon, babalihan niya ang gabos na kompetisyon, tanganing maprobar na niya na siya matibay, asin siya sikat. Kabali ini sa pangangaipo kang tao, ang appreciation kang iba. Alagad pag nahulog kita sa patibong na ini, dadarahong kita sa pagkakasala. Ini ang ugat kang pagchismis asin pagratak sa kapwa. Iniman ang ugat kang daipakiaram sa iba, asin iniman ang ugat kang manlain-lain na fake news. Ang pakinabang kaini sa satuya, kang tentasyon kay Jesus, iyo ang realisasyon niyato na ang pinakaenot na kaipuhan ta, iyo ang satuyang pagmitbit kan sa diri sa atubangan kan Dios. Ano man na pag-umaw sa kapwa, bonus na sana iyan, asin da ikaipuhan paghanapon. Ang kondisyon kang pangangaipo ning pag-umaw ning iba. Dangan ang ikatulo, kang si Jesus dinaraduman sa itaas kang syudad, kang bukid halangkaw na bukid, pinahiling kang demonyo sa iya, ang kadakul-dakul na kahadean, asin ang kayamanan ka ini. Ano ang sabi kang demonyo? Lumuhod ka sa atubang ko, asin itatao ko sa imo ang gabos na ini. Tentasyon kang yaman, ang gusto kang demonyo, sambahon siya, asin itatao ang gabos na yaman kay Jesus. Siguro po, kung igwang tentasyon ka iningunyan sa satuya, itaos sa imo ang gabos na yaman, dawa siguro itaos na sa imo na manggana kasalutong jackpot. Minsan mabigay na kita, tayo ang kaipuhan ta, dakol kitang utang, igwa kitang pinapa-eskwela, kaipuhan ta ang kwarta. Isay ang day nangangaipong kwarta sa Indo. Gabos kita.
Naghahangay kita na magkaigwang yaman, taman may magamiton kita sa satuyang mga pang-oral daw na buhay. Pero ang kagurangnan nagpahiling sa satuya na ang yaman dapat isatuyang ginagamit sa paglingkod sa kagurangnan asin sa kapwa. Kung ang yaman na nakukuan niya to, bakong hali sa marahay, kung hali ini sa maraot, kung hali ini kay Satanas, kung satuyang pinagdayaan ang kwarta na yaon sa satuyang kamot, bako iyan na maninigo para sa sato. Kaya kung igo kitang inikitan sa satuyang bulsa, maninigo na iuli, ta sana iuli ta nanggad ini. Takatakod kang kapatawadan, kang kasalan, kang pag-ikit, iyo ang pag-uli kang inikitan. Ini ang tukdo kang kagurangnan. Ang sinabi niya sa demonyo, rumayo ka, Satanas. Humali ka, Satanas. Taang nasusurat, sambahon mo ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sana ang sa imong paglingkudan. Mga tugang, ang enot na Domingo kang Kwaresma, iyo ang Domingo ng napagmidbid kang satuyang kaluyahan bilang tao. Dai kita madiretso, ma-advance sa satuyang pagiging banal, kung dai ta mamimidbid ang sadirita na maluya. May nagsabi, dai ko na ngaya kaipuhan ang holy water. Taano man niya ang malilinigan kang holy water sa sakuya. Dai man ngani ngaya ako nagkakasala. Ang tawong naghuhuna na siya na malinig asin daing sala, na ilalaag sa piligro kan pagkakasala nin pagiging presumido. Presumido siya na siya marahay. Alagad kung mamimidbid niya ang kaluyahan niya bilang tao sa paagi kang mainlain-lain na tentasyon, masabi siya, Diyos ko, patawad, kaipuhan ta ka, huli ta ako maluya. Kaya mga tugang, dai magiging kompleto, asin dai madiretso ang satuyang paglakbay sa panahon kang Kwaresma, kung ang paghuna ta sa sadiri, supisyente, perfect, marahay, asin daita nahihiling ang satong kaluyahan. Kaya sa panahon na ini, importante na kita magtuninong, maghiling sa satong sadiri. Ano baga ang mga tentasyon sa buhay ko? Igwa daw akong tentasyon sa kagutuman, sa laman, sa kapahaan. Igwa daw akong tentasyon sa paghanap ng pag-apresyar asing pag-umaw kang iba. Igwa daw akong tentasyon sa yaman, sa kwarta, asin sa mga pagrurugaring. Kung ang gabos na tentasyon na ini, nahihiling ta sa tao sa satuyang puso, congratulations. Nahihiling ta pa, nakaipuhan ta ang Diyos. Si Jesus mismo, tinentaran, alagad naging maimbod siya, maimbod sa kabutan kang Ama. Kitaman na nagsusunod sa satong kagurangnan, kita na netetentaran digdi sa daga, makanood na magsari sa Diyos. Sa masurunod pong Domingo, manlain-lain na tema, year A ngunyan, manlain-lain na tema. As in, ang pinaka-requirement kang kada tema, iyo ang pagmidbidta kan satong sadiri, na tinatawan doon sa enot na Domingo kang Kwaresma. Kaya po mga tugang, lugod sa Domingong ini, makanood kita na magsarig sa kagurangnan, sa tahaw kan satong kaluyahan. Ino-offer sa satuya ang manlain-lain na tradisyon, mga practices sa simbahan, ang pag-ayuno, asin pag-abstinensya, bilang pagdisiplina sa hawak. Ang sunod iyo ang pagpamipi
ang pagdisiplina sa satuyang isip, asin ang paglimos, ang pagdisiplina sa satuyang puso, tangani na makanood kitang magtao, asin magheras, asin urog sa gabos, ang pagkumpisal, tangani na makanood kita na magsarig, bakong sa kakayahan ning tao, kundi sa kapangyarihan kang Dios. Mga tugang, sa Domingong ini, lugod magsarig kita. Siring na sinabi ni San Pablo sa taga-Roma na kung ang kasalan dinara sa satuya kang sarong tawo na si Adan, ang kaligtasan dinadaraman sa satuya sa sarong tawo sa paagi kan satuyang kagurangnan na si Jesus. Kung mahiling ta si Jesus na nakadupa sa krus, mahiling talugod ang paglaom sa satuyang puso na sa satong kasalan asin kaluyahan igwa kitang kagurangnan. Sa ngaran ka nama asin aki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya tungunyan ang satuyang pagtupod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibi kita mga tugang sa satuyang mamomoto na Ama, tanganing pakusugon kita sa satong pakipaglaban sa mga sugot kang demonyo, asinin kinaban, asin tanganing magdanay lugod kita sa grasya ning Dios.